Desculpa, Anderson. Schön, dass ihr wieder da seid. Português. Diejenigen, die noch dazugekommen sind. Português. Isso aqui? Vai precisar? Não, tava aqui. É o costume, né? Isso aqui é meu. Né? Então, muito bom que vocês estão aqui hoje. Schön, dass ihr heute hier seid. Normalerweise. Nós vamos fazer essa lição até meio-dia. Ja, werden wir bis Mittag machen. E depois tem o almoço. Und dann gibt es Mittagessen. E à tarde a gente vai tentar adaptar de uma forma que venha a ser resumido o tanto que ainda tem para ensinar. Und am Nachmittag werden wir dann versuchen, die Zeit so zusammenzufassen, dass es wirklich bis zur geplanten Uhrzeit dauert. E se você tem perguntas, você deve ir até o Marian. Wenn ihr Fragen habt, dann könnt ihr zu Marian gehen. Ele tem o bloco para escrever as perguntas. Er hat den Block, um die Fragen aufzuschreiben. Novamente, importante que seja sobre o tema. Es wäre eigentlich wichtig, dass es wirklich um das Thema geht. Ontem tinha uma pergunta sobre Judas Iscariotes. Gestern gab es eine Frage über Judas Iskariot. Eu entendo que é talvez importante para você. Ich kann verstehen, dass das vielleicht eine wichtige Frage für dich ist. Mas não se trata do assunto. A gente está falando sobre o Apocalipse. Aber es geht nicht um das Thema unserer Konferenz, bei der wir über die Offenbarung sprechen. Ok? Então é sobre esse tema, sobre o que ele está falando. Also, es darf wirklich nur ums Thema gehen. Uma coisa que você não entendeu, que ele falou, pergunte. Etwas, was er gesagt hat, was du nicht verstanden hast, frage nach. Se vamos ser arrebatados. Ob wir entrückt werden. Antes ou depois da grande tribulação? Zuvor oder danach? Isso é uma pergunta. Das ist eine Frage. Mas é uma pergunta que ele vai responder também. Aber es ist eine Frage, die er auch beantworten will. Tá, perfeito. Ok, pode. Pode. Shalom. Hoje nós vamos estudar o tema, o destino de Israel e das nações. Heute werden wir über das Schicksal von Israel und den Nationen sprechen. No final dos tempos. Am Ende der Zeiten. Qual é o plano de Hashem para Israel e para as nações? Was ist der Plan von Hashem für Israel und die Nationen? Por que Hashem escolheu Israel? Warum hat Hashem gerade Israel ausgesucht? Se Israel rejeitou Yeshua, ob Hashem denn wirklich oder Israel denn wirklich Yeshua verleugnet hat? O que vai acontecer com Israel no futuro? Was wird mit Israel in der Zukunft geschehen? E também com as nações. Und auch mit den Nationen. E para nós entendermos o plano de Hashem para Israel e para as nações, und damit wir den Plan von Hashem für Israel und die Nationen verstehen können, nós temos que fazer um breve resumo das alianças de Hashem. Müssen wir einen kurzen Rückblick oder Zusammenfassung der Bündnisse von Hashem machen. A primeira aliança foi a aliança com Abraham. Das erste Bündnis war das Bündnis mit Abraham. E esta foi uma aliança incondicional. Und das war eine inkonditionelle, also ein unbedingtes Bündnis. Uma aliança incondicional é aquela que Hashem promete que vai cumprir algo independentemente da outra parte. Also ein Bündnis ohne Konditionen ist ein Bündnis, das Hashem verspricht zu halten, auch wenn die andere Seite das Bündnis brechen sollte. Ou seja, Hashem prometeu algo a Abraham, mas independentemente do que Abraham fizesse, Hashem ia cumprir da mesma forma. Also auch wenn Abraham jetzt seine Seite des Vertrages oder des Bündnisses brechen würde, Hashem würde trotzdem weiter treu zu seinem Bündnis sein. Na aliança com Abraham, houve uma promessa da constituição de um povo. Desculpa. A aliança com Abraão, houve a promessa de um povo. Beim Bündnis mit Abraham gab es ein Versprechen zu einem Volk. De uma terra. Mit einem Land. E que também todas as nações seriam benditas. Und dass durch ihn alle Nationen gesegnet werden würden. Por meio de Abraham. Durch Abraham. Então, o Eterno prometeu a Abraham formar um povo, mas esse povo serviria como um canal de bênção para todas as nações. Also der Ewige hat versprochen, Abraham zu segnen, aber wäre ein Kanal für den Segen für alle Nationen. Porque é dito na Torá, por meio de Abraão serão benditas todas as famílias da terra. Weil es in der Torah heißt, dass durch Abraham alle Nationen der Erde gesegnet werden würden. E Abraão é o patriarca do povo de Israel. Und Abraham ist der Patriarch des Volkes Israel.
E depois nós temos uma segunda aliança, que foi a aliança no Sinai, Und dann haben wir einen zweiten Bund, das ist der Sinai-Bund, em que houve a entrega da Torá. wo es dann die Übergabe der Tora gab. Só que a aliança da Torá foi uma aliança condicional. Aber das Bündnis des Sinais mit der Tora war ein Bündnis mit Verpflichtungen. Porque Hashem exigiu uma contraprestação do povo de Israel. Weil bei diesem Bündnis hat Hashem etwas im Gegenzug gefordert von Israel. Na aliança da Torá, as cláusulas são os 613 mandamentos. Im Bündnis der Tora sind die Klauseln, sind diese 613 Gebote. É um contrato. Es ist ein Vertrag. E o Eterno prometeu: se vocês obedecerem, serão abençoados; se desobedecerem, serão amaldiçoados. Und der Ewige hat versprochen, wenn ihr gehorcht, werdet ihr gesegnet werden. Und wenn ihr nicht gehorcht, werdet ihr nicht gesegnet werden oder verflucht werden. Ou seja, existe uma condição. A condição da bênção é a obediência. Also es gibt eine Voraussetzung und diese Voraussetzung ist eben der Gehorsam. Mas você conhece a história que Israel se rebelou muito contra Hashem. Aber ihr kennt die Geschichten, dass Israel eben sich oft rebelliert hat gegen Hashem. Tanto durante os 40 anos no deserto, Also sowohl in den 40 Jahren in der Wüste, e você pode ler todos os profetas em que há sempre uma exortação por conta dos pecados de Israel. und ihr könnt alle Propheten lesen und es gibt immer eine Ermahnung dem Volk Israel gegenüber. Tanto o cativeiro assírio quanto o babilônico ocorreram por conta do pecado. Sowohl das assyrische wie das babylonische Exil sind geschehen wegen der Sünde. A destruição do segundo templo também foi por conta do pecado de Israel. Die Zerstörung des zweiten Tempels war ebenfalls wegen der Sünde Israels. O Eterno desejou que o povo cumprisse a Torá, Der Ewige hat gefordert, dass Israel die Tora erfüllt, mas Israel desobedeceu e isso levou a maldições contra Israel. aber Israel hat nicht gehorcht und das hat dann zum Fluch geführt für Israel. Mas o Eterno providenciou um remédio para essa situação. Aber der Herr selbst hat eine Rettung oder eine Erlösung für diese Situation gebracht. E esse remédio foi uma aliança que ele fez com Davi. Und diese Lösung war ein Bund, den er mit David geschlossen hatte, Que também é uma aliança incondicional. welches auch ein Bündnis ohne Konditionen war. O Eterno prometeu a Davi uma dinastia eterna, Der Herr oder der Ewige hat David eine ewige Nachkommenschaft versprochen, rei que governaria eternamente ein König, der für immer regieren würde e que teria trono eterno. und der einen ewigen Thron haben würde. E esse descendente de Davi é o Mashiach, Und dieser Nachkomme Davids ist eben der Messias, que iria restaurar a humanidade ao mesmo estágio do Jardim do Éden antes do pecado. der eben die Menschheit wieder zurückversetzen würde in den Stand vom Garten Eden bevor der Sünde. A ideia da era messiânica é que o homem viva nas mesmas condições do Jardim do Éden. Das Ziel eigentlich der Menschheit ist, dass wir leben wieder in denselben Bedingungen, die wir hatten im Garten Eden. Mundo de paz, Eine Welt des Friedens, sem pecado, ohne Sünde, sem morte, ohne Tod e a humanidade em conexão com Hashem. und eine Beziehung mit Hashem, also eine Gemeinschaft mit Hashem. E você sabe que ao longo da história Israel não conseguiu manter a aliança do Sinai. Und ihr wisst, dass während der Geschichte hat Israel es nicht geschafft, diesen Bund des Sinais zu erfüllen. E aqui eu faço parênteses. Und hier mache ich eine Klammer. Os rabinos sempre tentam esconder os pecados de Israel. Die Rabbiner versuchen immer, die Sünden des Volkes Israel zu verstecken. Vou dar exemplo que parece até piada, mas é verdadeiro. Ich werde euch ein Beispiel geben, das sogar wie ein Witz sich anhört, aber wahr ist. Vocês conhecem o pecado de Davi com Batseba. Ihr kennt doch die Sünde von David mit Bathsheba. Isso é explícito nas escrituras. Das ist explizit, das ist direkt in der Bibel. Mas eu tenho vários comentários rabínicos Aber ich kenne viele verschiedene rabbinische Kommentare, que dizem que Davi não pecou, die sagen, dass David gar nicht gesündigt hat, que ela já estava divorciada. dass sie schon geschieden war. E Davi podia então
ter relações com ela. und dass David eigentlich mit ihr hätte Geschlechtsverkehr haben können. Isso viola a própria literalidade das Escrituras. Das das steht im kompletten Gegensatz gegen den wörtlichen Sinn der Schriften. Você conhece a história do rei Shaul procurando a feiticeira de Endor? Ihr kennt die Geschichte vom König Shaul, wie die Hexerin oder die Totenbeschwörerin von Endor aufsucht. E eles dão uma explicação de que aquilo ali também não foi pecado. Und sie geben sogar eine Erklärung, dass das auch keine Sünde war. E quando nós somos sinceros lendo as Escrituras, Und wenn wir ehrlich sind, wenn wir die Schriften lesen, todos os profetas apontaram os pecados de Israel. alle Propheten haben immer auf die Sünden von Israel gezeigt. E por isso que os profetas foram perseguidos. Und deswegen wurden die Propheten verfolgt. A tradição afirma que Isaías ele foi morto pelos próprios judeus. Die Tradition sagt, dass Jesaja durch die Juden selbst gerichtet wurde, getötet wurde. Yeshua falou também que o próprio povo de Israel matou profetas. Jeschua selbst hat gesagt, dass Israel die Propheten verfolgt und getötet hat. E o próprio Yeshua foi um profeta que morreu também. Und Jeschua selbst war so ein Prophet. Então o Eterno, ele quis dar agora uma Brit Hadashah, uma nova aliança para reverter essa situação. Und deswegen wollte der Ewige eben eine Brit Hadashah, einen neuen Bund geben, um diese Situation zurückzuführen. A Brit Hadashah, ela é profetizada em Jeremias, capítulo 31, Die Brit Hadashah wird prophezeit in Jeremia capítulo 31. 31. Só que vocês vão receber o PDF, Aber ihr werdet das PDF bekommen, em que há vários outros textos sobre a Brit Hadashah. wo es viele verschiedene Texte gibt über die Brit Hadashah. Há textos em Isaías, Es gibt Texte in Jesaja, em Jeremias, in Jeremia em Ezequiel. und Hesekiel. Mas o texto principal é de Jeremias 31. Aber der hauptsächliche Text ist der von Jeremia 31. Já que Israel falhou em cumprir a Torá dada no Sinai, Da Israel es nicht geschafft hat oder gefehlt hat in der Erfüllung des Bundes des Sinai, na Brit Hadashah, na Nova Aliança, a profecia é de que a Torá seja escrita no coração. ist das Ziel, oder sagt eben der Jeremia, dass die Brit Hadashah, der neue Bund, in unser Herz geschrieben wird. A Brit Hadashah no profeta Ezequiel Die Brit Hadashah im Propheten Hesekiel fala que o Eterno daria o próprio Espírito dele sobre o povo. sagt, dass der Ewige seinen Geist auf das Volk legen würde. Ou seja, Ruach HaKodesh habitando na pessoa, Das heißt eben, der Ruach HaKodesh, der lebt in der Person selbst, para que ela obedeça. damit sie gehorche. E aí ela não vai mais pecar. Und dann würde sie nicht mehr sündigen. Então eu vou aqui dar alguns elementos da Brit Hadashah, Und ich gebe euch hier einige Elemente aus der Brit Hadashah. e eu quero até que você preste atenção em algo, Und ich möchte, dass ihr ganz speziell auf etwas achtet. que a Brit Hadashah ela não produziu ainda todos os seus efeitos, Dass die Brit Hadashah noch nicht alle Ziele und Zwecke erfüllt hat. porque Yeshua veio e inaugurou a Brit Hadashah. Weil Jeschua kam und hat den neuen Bund eingeweiht. E é claro que alguns efeitos estão sendo produzidos, Natürlich sind einige Effekte dabei, erfüllt zu werden. mas todos os efeitos ainda não ocorreram. Aber noch nicht alle davon sind erfüllt. Isso é importante porque o cristianismo acha que tudo se cumpriu. Das ist wichtig, weil das Christentum lehrt, dass alles sich bereits erfüllt hat. E você vai ver aqui que não. Und ihr werdet hier sehen, dass es nicht so ist. Por exemplo, o primeiro elemento da Brit Hadashah Zum Beispiel, das erste Element der Brit Hadashah é uma aliança de Adonai com as casas de Israel e de Judá. ist ein Bund von Adonai mit Israel und dem Haus Juda. E que, em segundo lugar, a Torá seria escrita no coração dos israelitas. Also, zweiten Punkt ist, dass der Bund in das Herz der Israeliten geschrieben würde. Isso já aconteceu? Ist das bereits passiert? Não. Nein. É só você dar uma volta em Tel Aviv, Ihr könnt einfach in Tel Aviv spazieren gehen und dann seht ihr das. que você vai ver que a Torá não está escrita no coração. Und ihr werdet sehen, dass die Torah eben nicht ins Herz geschrieben wurde. E até em Jerusalém também. Und in Jerusalem ebenfalls. Você vai lá, Ihr geht dorthin, perto do Kotel, zum Kotel, zur Klagemauer, ficam vendendo fitinhas vermelhas da Kabbalah und sie verkaufen euch kabbalistische rote Bändchen, como um amuleto para te dar sorte. wie ein Amulett, um dir Glück zu bringen. Esses dias,
Diese Tage, also in den letzten Tagen, judeu ortodoxo agrediu uma freira. hat ein orthodoxer Jude eine Nonne angegriffen. Ele correu e a empurrou pelas costas. Er ist gerannt und hat sie am Rücken gestoßen. Ela caiu e bateu com a cabeça no chão. Sie ist gefallen und hat sich den Kopf geschlagen am Boden. E ele ainda a chutou. Und er hat sie sogar noch getreten. Baruch Hashem, ela não morreu. Baruch Hashem, sie ist nicht gestorben. Mas judeu ortodoxo Aber ein orthodoxer com Jude tzitzit fez isso. mit Zitzit hat das getan. Será que a Torá está escrita no coração dele? Meint ihr, die Torah ist in sein Herz hineingeschrieben? Existe livro em Israel chamado Torat HaMelech, a Torá do rei. Es gibt in Israel ein Buch, das nennt sich Torat HaMelech, die Torah des Königs. Em que nesse livro é dito In diesem Buch steht, que não é crime judeu matar crianças palestinas, dass es keine Sünde ist, für einen Juden palästinische Kinder zu töten. ainda que a criança seja bebê, Auch wenn das Kind ein Baby sei. porque já que aquela criança é gentio, Da dieses Kind eben ein Heide ist, no futuro pode se tornar terrorista. könnte sich dieses Kind in der Zukunft zu einem Terroristen entwickeln. Então é melhor matar enquanto ainda é bebê. Also es ist besser, es zu töten, solange es noch ein Baby ist. Eu amo o povo de Israel. Ich liebe das Volk Israel. Hashem ama Israel, Hashem liebt Israel. mas Hashem odeia o pecado. Aber Hashem hasst die Sünder. E nós não podemos concordar com esse tipo de Und- pensamento. Und wir können mit dieser Art von Gedankengut eben nicht einverstanden sein. Então, voltando, Also, zurückkehrend. o segundo elemento da Brit Hadashah é a Torá escrita no coração dos israelitas. Das zweite Element ist eben die Brit Hadashah, geschrieben in das Herz der Israeliten. E isso ainda não aconteceu. Und das ist eben noch nicht passiert. O terceiro elemento da Brit Hadashah Das dritte Element der Brit Hadashah é uma regeneração completa de Israel. ist eine komplette Wiederherstellung Israels. É uma conversão em massa de Israel ao Eterno, Ist eine massenhafte Rückkehr zum Ewigen, para que Israel obedeça. damit Israel gehorsam sei. Mas isso também ainda não aconteceu. Aber auch das ist noch nicht passiert. O quarto elemento da Brit Hadashah Das vierte Element der Brit Hadashah é que com essa regeneração completa, ist, dass mit dieser kompletten Wiederherstellung todo Israel vai servir ao Eterno. ganz Israel dem Herrn diene. Então todo Israel será salvo. Und so wird ganz Israel gerettet werden. O quinto elemento Das fünfte Element é que o Eterno vai perdoar os pecados de Israel. ist, dass der Ewige die Sünden Israels vergeben wird. Antes de continuar, só uma observação. Bevor wir fortfahren, nur eine kleine Betrachtung. Todas essas coisas que eu estou falando são elementos que vão ocorrer com o retorno de Yeshua e na era messiânica. Alle diese Dinge, die ich euch jetzt gerade sage, werden passieren mit der Rückkehr von Yeshua Por exemplo, und im messianischen Zeitalter. o sexto elemento Zum Beispiel das sechste Element é que haverá habitação do Espírito Santo em todo o povo de Israel, ist, dass der Heilige Geist im ganzen Volk Israels wohnen wird, para que Israel cumpra aquilo que Hashem deseja. damit Hashem eben gehorche oder erfülle, was Hashem verfolgt. Also, damit das Volk Israel das erfülle, was Hashem verfolgt. E isso também ainda não aconteceu. Und das ist ebenfalls noch nicht passiert. Israel vai ser coberto com muitas bênçãos materiais, Israel wird mit vielen materiellen Dingen gesegnet werden, porque Israel vai viver em obediência. weil Israel wird im Gehorsam leben. A obediência será algo natural. Der Gehorsam wird etwas Natürliches sein. E o oitavo elemento da Brit Hadashah Und das achte Element der Brit Hadashah é que na era messiânica ist, dass in der messianischen Zeit haverá uma Torá do Mashiach, wird es eine Torah des Messias geben. que é mais profunda do que a Torá de Moshe que conhecemos hoje. Die ist noch tiefer als die Torah von Moshe, die wir heute kennen. O Midrash Vaikra Rabbah Der Midrash Vaikra Rabbah fala que na era messiânica irá surgir uma nova Torá. sagt, dass es im messianischen Zeitalter eine neue Torah geben wird. O Yalkut Shimoni Der Yakut Shmoni diz que o Mashiach vai dar uma Torá e vai explicar a nova Torá. wird uns eine Torah geben, eine neue Torah, und er wird diese auch erklären. O Midrash Kohelet Rabbah Der Midrash Kohelet Rabbah diz que a Torá que nós aprendemos neste mundo
sagt, dass die Torah, die wir auf dieser Welt lernen, ela é vazia comparada à Torá do Mashiach. sie ist leer verglichen mit der Torah des Messias. Ou seja, a própria literatura rabínica admite que haverá algo mais elevado do que nós conhecemos hoje. Das heißt, dass sogar die rabbinische Literatur zugibt, dass es etwas noch Höheres geben wird als das, was wir heute kennen. E quem vai trazer isso é o Mashiach. Und wer das bringen wird, wird der Messias sein. Então eu disse que Yeshua inaugurou a Brit Hadashah, mas todos os seus efeitos ainda não foram cumpridos. Also, repete, O desculpa. Mashiach inaugurou a Torá, mas nem todos os seus efeitos foram cumpridos. Der Mashiach hat die Torah eingeführt, aber nicht alle Elemente wurden erfüllt. E por que isso é importante? Und warum ist das wichtig? Porque o cristianismo diz, Weil das Christentum sagt, Yeshua consumou a Brit Hadashah. Yeshua hat die ganze Brit Hadashah erfüllt. Ele cumpriu todos os efeitos. Hat alle Effekte erfüllt. E aí os rabinos contra-argumentam. Und darum bringen die Rabbiner Gegenargumente. Ué, como que Yeshua é o Mashiach, Wie kann der Messias Yeshua sein, se nem todos os judeus servem ao Eterno? wenn nicht alle Juden dem Ewigen dienen? Como que Yeshua é o Mashiach, Wie ist Yeshua der Messias, se Ruach HaKodesh não habita em todo o povo de Israel? wenn der Heilige Geist noch nicht auf ganz Israel gefallen ist? Elemento da Brit Hadashah é que todos conhecerão Hashem. Ein Element der Brit Hadashah ist eben, dass alle Hashem kennen werden. Como Yeshua pode ser o Mashiach, Wie kann Yeshua der Messias sein, se nem todos os judeus conhecem Hashem? wenn nicht alle Juden Hashem kennen? Há muitos judeus ateus. Es gibt viele atheistische Juden. Karl Marx e Freud eram judeus. Karl Marx und Freud waren Juden. Mas nós sabemos que todos esses efeitos da Brit Hadashah Aber wir wissen, dass alle diese Effekte der Brit Hadashah serão cumpridos plenamente com o retorno de Yeshua e a inauguração da era messiânica. werden vollständig erfüllt werden mit der Rückkehr Jeschuas und dem messianischen Zeitalter. E aí nós entendemos por que as alianças nos ajudam a compreender o futuro de Israel. Und so verstehen wir auch, wieso dass die Bündnisse uns helfen zu verstehen, wie die Zukunft Israels sein wird. Porque o Eterno constituiu o povo de Israel para servir ao Eterno. Weil der Ewige Israel zusammengestellt hat, ihm zu dienen. E em grande parte houve uma falha de Israel. In großen Teilen gab es einen Fehl in Israel. Sie haben gefehlt. Mas com a nova aliança, Aber mit dem neuen Bund Ruach HaKodesh vai habitar em cada pessoa. wird der Heilige Geist in jeder Person wohnen. E aí a obediência será algo natural. Und dann wird der Gehorsam etwas vollständig Natürliches sein. Hoje, nós lutamos contra Yetzer Hará. Heute kämpfen wir gegen die Yetzer Hara. O Talmud afirma que o Mashiach vai matar Yetzer Hará. Der Talmud sagt, dass der Mashiach diese böse Neigung, diese Yetzer Hara, ausrotten wird. Se na era messiânica você estiver cheio de Ruach HaKodesh, Wenn du in der messianischen Ära voll des Heiligen Geistes bist, Yetzer Hará vai desaparecer. wird die Yetzer Hara verschwinden. E aí a obediência será algo natural. Und dann wird der Gehorsam etwas vollständig Natürliches für dich sein. Você não vai precisar lutar contra a carne. Du wirst nicht mehr gegen dein Fleisch kämpfen müssen. Talvez você possa pensar, poxa, isso é injusto. Por que eu vou acabar com essa luta? Por que essa luta acaba? Du wirst vielleicht denken, das ist doch ungerecht. Warum wird dieser Kampf denn aufhören? O rabino Moshe Ben Nachman, Der Rabbiner Moshe ben Nachman ele dá uma explicação interessante. gibt eine interessante Erklärung dafür. Ele diz que hoje Sagt heute, a sua inclinação para o bem luta contra a sua inclinação para o mal. deine Neigung zum Guten kämpft gegen deine Neigung zum Schlechten. Mas se você vence a inclinação para o mal hoje, Aber wenn du heute gewinnst gegen diese Neigung zum Bösen e você serve ao Eterno, und du dem Ewigen dienst, você vai receber uma recompensa na era messiânica. wirst du einen Lohn dafür in der messianischen Zeit bekommen. O Mashiach vai destruir a sua inclinação para o mal. Der Messias wird deine Neigung zum Bösen zerstören. E aí acabou a luta. Und dann ist der Kampf beendet. Você vai fazer o bem de forma espontânea. Du wirst ganz aus dir selbst heraus spontan diese gute Neigung tun oder die Gebote halten. Que na verdade é o desejo de todos nós hoje. Ja, das wünsche ich eigentlich für jeden von uns heute. Às vezes nós pecamos, sim. Sündigen wir manchmal? Ja, natürlich. Mas você desejaria pecar? Não. Aber würdest du dir denn zu sündigen? Nein.
E aí o que vai acontecer de fato com Israel? Also was wird denn wirklich mit Israel passieren? Primeiro nós temos que entender que o chamado de Israel, mesmo Israel tendo pecado, o chamado de Israel é irrevogável. Zuerst mal müssen wir verstehen, dass Israel, auch wenn Israel gesündigt hat, seine Berufung ist unwiderruflich. Por mais que Israel tenha cometido abominações, Auch wenn Israel Gräuel verübt hat, Israel é o povo de Hashem. Israel ist das Volk Hashems. Shaul escreveu em Romanos 9 Shaul hat geschrieben in Römer 9, que aos filhos de Israel dass die Söhne Israels, pertencem o tesouro dos filhos, ihnen gehören die Bündnisse, die Schätze der Söhne, a glória, die Herrlichkeit, as die alianças, Bündnisse, a Torá, die Torah, o serviço e as promessas. die Bündnisse, die Dienste und die Ja, ich- Verheißungen. Promessas. Em Romanos 11:1, In Römer 11,1 Shaul faz uma pergunta. macht Shaul eine Frage. Elohim rejeitou o seu povo? Hat denn Elohim sein Volk verworfen? E ele responde, absolutamente não. Der antwortet natürlich nicht, absolut nicht. E aí nós entramos em uma suposta contradição nas Escrituras. Und hier sieht es so aus, als würden wir in einen Widerspruch kommen. As Escrituras dizem que Israel é o povo de Deus. Die Schriften sagen, Israel sind das Volk Gottes. Mas as Escrituras também apontam que Israel viveu em rebelião contra o Eterno. Aber die Schriften sagen auch, dass Israel in der Rebellion gegen den Ewigen gelebt hat. Como resolver esses conceitos que estão entrando em choque? Wie können wir diese beiden Konzepte miteinander vereinen, die im Widerspruch zu stehen scheinen? E a resposta é, Und die Antwort ist, Yeshua vai retornar Jeshua wird zurückkommen e ele vai implementar a nova aliança und wird diesen neuen Bund einführen, para que Israel viva em obediência. damit Israel in Gehorsam lebe. Eu estou falando em Yeshua, Ich sage über Jeshua, que vai fazer isso, dass das tun wird, mas os rabinos falam a mesma coisa, aber die Rabbiner sagen genau dasselbe, porque eles dizem que o Mashiach fará isso. weil sie sagen, der Messias sagt das. Ou seja, tanto o conceito de Shaul, Also sogar das Konzept von Shaul, que afirma todo Israel será salvo, der sagt, dass ganz Israel gerettet werden wird, os rabinos afirmam a mesma da coisa. sagen die Rabbiner genau dasselbe. A única diferença é quem vai fazer isso. Der Unterschied ist einfach, wer wird das tun. E Shaul, Und Shaul, em Romanos 9, 10 e 11, im Römer 9, 10 und 11, ele trabalha com essa tensão. arbeitete genau mit dieser Spannung. Ele começa Romanos 9, 10 falando da desobediência de Israel. In Römer 9 und 10 spricht genau über diesen Ungehorsam von Israel. Só que lá em Romanos 11 ele diz que todo Israel será salvo. Aber in Römer 11 sagt dass ganz Israel gerettet werden würde. Ou seja, ele reconhece que Israel viveu em transgressão, Also erkennt, dass Israel in Übertretung gelebt hat. mas haverá uma restauração no final dos tempos. Aber es wird eine Wiederherstellung geben am Ende der Zeiten. Vai ser cumprido o texto de Êxodo 19, 6? Aber es vai ser cumprido. Assim, Vai se concretizado. Exodus 19,6 wird sich erfüllen, Que Israel será um reino de dass sacerdotes Israel, wie Gott es wollte, ein Königreich von Priestern sein wird. e uma nação santa. Und eine heilige Nation. E vai ser cumprido o texto de Isaías 61, 6, Und auch Jesaja 61,6 wird sich erfüllen. que os israelitas Der sagt von den Israeliten, serão os sacerdotes de Adonai, sie werden die Priester Adonais sein serão os ministros de Elohim. und Diener Elohims sein. E isso vai acontecer com a vinda do Mashiach. Und das wird geschehen mit der Rückkehr des Messias. E aí entra a seguinte questão: Und dann kommen wir zur folgenden Frage. Israel é o povo de Deus, Israel ist das Volk Gottes. mas significa então que todos os judeus serão salvos? Aber heißt das denn, dass alle Juden gerettet werden würden? Todos os judeus de todas as épocas serão salvos? Alle Juden von allen Epochen werden gerettet werden? E aí nós temos duas correntes de pensamento Und da haben wir zwei verschiedene Strömungen dentro do judaísmo. im Judentum selbst. A primeira corrente Die erste Strömung diz que absolutamente todos os judeus serão salvos. sagt, dass absolut alle Juden gerettet werden würden. Isso é extraído de Sanhedrin 104b, Das entnehmen sie aus Sanhedrin 104b. que diz: todos Der behauptet, dass alle
os israelitas, die Israeliten, alcançarão o mundo vindouro, werden die zukünftige Zeit, das ewige Reich erreichen. exceto Bilam, exceto Balaão. Nur Bileam nicht. O que os rabinos querem dizer? Was möchten die Rabbiner damit sagen? Balaão não tinha nenhuma gota de bondade, Bileam hatte keinen einzigen Tropfen Güte in sich. então ele vai ser condenado. Also deswegen wird er verurteilt werden. Mas todo judeu, Aber alle Juden, por mais que ele seja mau, egal wie schlecht sie sind, ele tem uma gota de bondade. hat er noch einen Tropfen Güte in sich. Então todo judeu será salvo. Und deswegen werden alle Juden gerettet werden. Todos os judeus de todos os tempos. Alle Juden von allen Zeiten und Epochen. Parece até uma visão um tanto romântica, Es scheint sogar eine sehr romantische Vision zu sein. mas muitos rabinos defendem isso. Aber viele Juden verteidigen diese Idee. Por exemplo, o rabino Nachman de Breslov Zum Beispiel der Rabbiner Nachman von Breslov diz que toda gota de bondade do judeu vai conduzir a uma retificação, a um conserto. sagt, dass jeder Tropfen Güte in einem Juden zusammengefasst wird dann desculpa, a última parte da frase foi wird dann korrigiert werden. O rabino Chaim Kramer Der Rabbiner Chaim Kramer diz que o judeu perverso, sagt, dass der gesetzlose Jude, ele será punido, wird bestraft werden, mas ele será retificado e será salvo. aber sagt, wird wiederhergestellt werden und gerettet werden, erlöst werden und gerettet. O rabino Menachem Brod, do Chabad, Der Rabbiner Menachem Brod von Chabad afirma que todos os judeus serão salvos. sagt, dass alle Juden gerettet werden würden. E ainda que um judeu não queira o eterno, Und auch wenn ein Juden den Ewigen nicht wollen würde, ainda que um judeu rejeite o eterno, auch wenn ein Jude den Ewigen verwerfen würde, o eterno vai segurar a mão desse judeu wird der Ewige die Hand dieses Juden e halten contra a vontade desse próprio judeu und gegen den Willen dieses Juden vai puxá-lo wird ihn ziehen, para que ele seja salvo. damit gerettet würde. Ou seja, os perversos vão ser salvos e vão se arrepender. Das heißt, die Bösen, die werden gerettet werden und sie werden dann eben sich umkehren, vor diese Buße tun. O rabino Adin Stenzaltz, Der Rabbiner Adin Steinsaltz, ele diz que ainda que um judeu tenha praticado um pecado punido com a morte, sagt, dass sogar wenn ein Jude eine Todsünde begeht, por exemplo, a idolatria, zum Beispiel Götzendienst, mesmo assim ele será salvo. wird trotzdem gerettet werden. Então essa primeira corrente diz que todos serão salvos. Also sagt diese Strömung, sagt, alle werden gerettet werden. E há uma segunda corrente que diz que nem todos os judeus serão salvos. Und es gibt eine zweite Strömung, die sagt, dass nicht alle Juden gerettet werden würden. Porque a Mishnah em Sanhedrin 90a Weil die Mishnah in Sanhedrin 90a sagt, diz que todo Israel tem uma porção no mundo vindouro, und sagt, dass ganz Israel einen Anteil an der kommenden Welt hat. mas estipula diversas exceções de judeus que não terão a porção no mundo vindouro. Aber sie gibt verschiedene Beispiele von Ausnahmen von Juden, die eben nicht in diese Welt kommen wird, in die kommende Welt kommen wird. Por exemplo, os judeus que negam a Torá, Zum Beispiel Juden eben, die die Torah os judeus verleugnen, que negam o die eterno, Juden, die Gott verleugnen, que praticam, que não creem na ressurreição dos mortos. die nicht an die Auferstehung der Toten glauben. A Mishnah dá muitos e muitos exemplos de judeus que, de um modo geral, rejeitam as coisas de Deus e não serão salvos. Also die Mishnah gibt viele Beispiele von Leuten, die eben zum Beispiel, von Juden, die eben zum Beispiel Gott verleugnen und nicht gerettet werden. E aí a questão é, quem está certo? A primeira corrente ou a segunda? Also ist die Frage, wer hat recht? Die erste Strömung oder die zweite? O que a Brit Hadashah nos ensina? Was sagt die Brit Hadashah darüber? Shaul, em Romanos 11, versos 1 a 5, Shaul in Römer 11, Vers 1 bis 5 sagt, ele faz aquela pergunta, rejeitou Elohim o seu povo? Absolutamente não. fragt, hat Elohim denn sein Volk verworfen? Absolut nicht. Mas ele ao mesmo tempo diz que, e ele usa essa palavra, que sobrou um remanescente de Israel.
Und er sagt zur gleichen Zeit, und er verwendet diesen Ausdruck, dass ein Überrest gerettet werden wird. Ou seja, ele diz que de todo Israel apenas uma pequena parcela permanece fiel ao Eterno. Also er sagt, dass von ganz Israel nur ein kleiner Teil treu dem Herrn bleibt. E ele dá o exemplo de Eliarro, de Elias. Und er gibt das Beispiel von Elia. Vocês se lembram que Elias ele ficou praticamente sozinho. Ihr erinnert euch, dass Elia eigentlich praktisch alleine blieb. Elias achou que somente ele servia ao Eterno. Er dachte, dass er der Einzige wäre, der dem Ewigen dient. E o Eterno falou que havia 5.000 que não dobraram os joelhos a Baal. 7.000. É 7.000, que não dobraram os Und der Ewige sagte dann, dass es eben 7.000 gäbe, die die Knie nicht vor Baal gebeugt hätten. Ou seja, Also, was de uma grande população israelita, von einem großen israelitischen só Volk, 7.000 eram fiéis. nur 7.000 blieben treu. E Shaul usa esse mesmo raciocínio, Und Shaul nimmt diesen Gedanken auf. que já é um povo muito grande, Dass Israel ein sehr großes Volk ist, mas existe um remanescente. aber es gibt einen Überrest. Isso ele diz em Romanos 11:5. Das sagt er in Römer 11,5. Ele afirma: Er sagt, neste tempo um remanescente é deixado segundo a escolha da graça. auch in dieser Zeit ist ein Überrest nach der Auswahl der Gnade übrig gelassen. Ou seja, ele está ensinando que, na verdade, há uma salvação para o remanescente fiel. Das heißt, es ist eigentlich eine Rettung für den treuen Überrest. Em Romanos 11, 25 a 29, Im Römer 11, 25 bis 29, ele diz que há uma cegueira no coração de Israel, sagt er, dass es eine Blindheit im Herzen Israels gibt, até que entre o tempo da plenitude dos gentios. bis die Vollkommenheit der Nationen eingegangen sei. E então todo Israel será salvo. Und dann wird ganz Israel gerettet werden. Isso é muito importante de nós entendermos, Das ist sehr wichtig für uns zu verstehen, porque a cegueira de Israel weil die Blindheit Israels permitiu que o Eterno alcançasse as nações. hat uns erlaubt oder hat Gott erlaubt, die Nationen zu erreichen. E é por isso que Yeshua disse que o evangelho seria pregado em todo o mundo e depois viria o fim. Und deswegen hat Jeschua gesagt, dass das Evangelium in der ganzen Welt gepredigt werden würde und dann würde erst das Ende kommen. E Shaul fala que haverá um tempo de plenitude dos gentios antes do fim. Shaul fala. Shaul fala que há um tempo de plenitude. Also, Shaul sagt, es gibt eine Fülle, eine Vollkommenheit der Nationen. E depois haverá o fim. Und dann kommt dann das Ende. Porque pensem comigo, Weil, überlegt euch mal mit mir. você não vê rabinos Ihr seht keine Rabbiner, ortodoxos Orthodoxe, fazendo trabalhos missionários na África die in Afrika missionarische Arbeit betreiben, em prol dos gentios. für die Heiden. Nem no Brasil, Weder in Brasilien, nem na Ásia. auch nicht in Asien. Ou seja, Also, se dependesse dos rabinos wenn es von den Juden abhängen, von den Rabbinern abhängen würde, para levar a mensagem da Torá às nações, die Nachricht oder die Botschaft der Torah an die Nationen zu bringen, as nações nunca receberiam o conhecimento de Deus. würden die Nationen niemals zur Erkenntnis von Gott kommen. E com todos os defeitos do cristianismo, Und mit allen Defekten und Fehlern des Christentums, são os missionários cristãos que levam Yeshua a todo canto do mundo. es sind die christlichen Missionare, die Jeschua in alle Enden der Welt bringen. Uma vez eu fui para uma ilha remota na Indonésia Ich ging mal auf eine verlassene Insel oder weit entfernte Insel in Indonesien. Quando eu abri a gaveta do hotel, Als ich dann die Schublade des Hotels geöffnet hatte, havia uma Bíblia completa gab es dort eine vollständige Bibel em Bahasa. in Bahasa. Bahasa, a língua da Indonésia. Okay, in Bahasa, in der Sprache Indonesiens. E era uma Bíblia que foi deixada lá por missionários. Und das war eine Bibel, die dort von Missionaren gelassen wurde. Ou seja, as pessoas daquele lugar remoto conhecem Moisés, Das heißt, die Leute von diesem sehr entfernten Ort kennen Mose. Abraão, Isaac e Jacó Sie kennen Abraham, Isaac und Jakob e Yeshua. und Jeschua. Mas se perguntarem para eles quem foi o Rabino Akiva, Aber wenn man sie fragt, wer war der Rabbi Akiva, eles não vão saber. dann haben sie natürlich keine Ahnung. Eles conhecem os profetas Sie kennen die Propheten por conta desse trabalho missionário. wegen dieser missionarischen Arbeit.
Você pode perceber que o judaísmo é uma religião muito fechada. Ihr könnt verstehen oder davon Kenntnis nehmen, dass das Judentum eine sehr verschlossene Religion ist. Então a mensagem de Yeshua é uma mensagem para todas as nações, Das heißt, die Nachricht, die Botschaft von Yeshua ist eine Botschaft für alle Nationen, porque o Eterno ama toda a humanidade. weil der Ewige die ganze Menschheit liebt. Às vezes eu vejo pessoas que não são judeus Manchmal sehe ich Menschen, die keine Juden sind, sonhando em ser judeus, die träumen davon, Juden zu sein. como se o Eterno amasse mais o povo judeu. Wie wenn der Ewige das Volk Israel oder das jüdische Volk mehr lieben würde. Mas o Eterno ama toda a humanidade. Aber der Ewige liebt die ganze Menschheit. Por que a genealogia de Yeshua em Lucas capítulo 3 Warum ist die Genealogie von Jeschua in Lukas Kapitel 3? fala de Yeshua Spricht sie über Jeschua e desce a genealogia até Adão? und geht dann von der Genealogie runter bis zu Adam. Porque todos nós temos um ancestral em comum. Weil wir haben alle einen gemeinsamen Vorfahren. Não importa se eu sou brasileiro e se você é suíço. Es ist egal, ob ich Brasilianer bin und du ein Schweizer. Nós somos irmãos. Wir sind Geschwister. Nós somos da mesma família. Wir sind von der gleichen Familie. Então, Shaul fala em Romanos 11 de um mistério de Israel. Also spricht Shaul in Römer 11 von einem Geheimnis Israels. O historiador judeu Mark Nannus Der Historiker, der jüdische Historiker Mike Nannus, escreveu um livro chamado The Mystery of the Romans, um mistério de Romanos. hat ein Buch geschrieben, The Mystery of the Romans, das Mysterium der Römer, das Geheimnis der Römer. E qual é o mistério do qual falou Shaul em Romanos? Und welches ist dieses Geheimnis, worüber Shaul im Buch Römer geschrieben hat? O mistério é: Und dieses Geheimnis ist, Israel, em sua grande maioria, rejeitou Yeshua, im großen Teil hat Israel Jeschua verleugnet. mas sobrou um remanescente fiel em Israel, Aber es blieb ein getreuer Überrest in Israel, que crê em Yeshua. der an Jeschua glaubte. Mas o Eterno fez um mistério a partir disso. Aber der Ewige hat daraus ein Geheimnis gemacht. O mistério é resgatar pessoas de todas as nações nos 4 cantos da terra. Und dieses Geheimnis wäre eben, alle Nationen zu retten an den 4 Enden der Erde. Em Apocalipse 7 e 14, In Offenbarung 7,14 fala-se sobre os 144 mil selados de Apocalipse, spricht man über die 144.000 Versiegelten a partir das tribos de Israel. aus den Stämmen Israels. Ou seja, haverá um avivamento em Israel no final dos tempos, Das heißt, es wird eine Erweckung Israels geben am Ende der Zeiten. porque esses 144 mil Weil diese 144.000 selados, Versiegelte eles são israelitas. sind Israeliten. Não significa que só 144 mil serão salvos, Das heißt nicht, dass nur 144.000 errettet werden. mas significa que 144 mil terão uma missão especial. Aber das heißt, dass 144.000 eine besondere Mission haben werden. É importante dizer isso, Es ist wichtig, das zu sagen, porque os testemunhas de Jeová weil die Zeugen Jehovas dizem que serão 144 mil testemunhas de Jeová. sagen, es werden 144.000 Zeugen Jehovas sein. Eu já vi um pastor adventista Ich habe schon einen adventistischen Pastor gesehen, dizendo que serão 144 mil adventistas sagen, es werden 144.000 Adventisten sein. e todo o resto será condenado. Und aller Rest wird verurteilt werden. Mas aqui são 144 mil israelitas. Aber hier sind es 44.000 Israeliten. Não significa que outros não sejam salvos. Das heißt nicht, dass nicht andere gerettet werden würden. Não significa que você não seja Das salvo. heißt nicht, dass du nicht gerettet werden wirst. Mas esses 144 mil seriam uma espécie de uma tropa de elite de Hashem. Aber es ist eher so, dass diese 144.000 eher eine Spezialtruppe Hashem sein werden. Judeus que vão ter um trabalho para uma conversão em massa em Israel. Israeliten, die eben eine missionarische Arbeit haben würden, eben massenhaft. Para se cumprir o que está em Romanos 11, 26. Damit eben erfüllt werde, was in Römer 11, 26 steht. Então todo Israel será salvo. Und dann wird ganz Israel gerettet werden. Como será essa salvação? Wie wird diese Rettung sein? Quando eles passarem a crer em Yeshua. Sobald sie an Jeschua glauben werden. Porque a salvação somente vem de Yeshua. Weil Rettung gibt es nur im Namen Jeschuas. Então, quando nós lemos Romanos, Also, wenn wir Römer lesen, o próprio Shaul confessa sogar Shaul gesteht, que
que não são os judeus de todas as épocas que serão salvos. dass nicht alle Juden von allen Zeiten ewig, also immer gerettet werden würden. Em todas as épocas houve um remanescente fiel, In jeder Epoche gab es einen treuen Überrest e esse remanescente fiel será salvo. und dieser treue Überrest wird gerettet werden. E no final dos tempos, Und am Ende der Zeiten Israel vai reconhecer Yeshua wird Israel Jeschua anerkennen, de uma forma maciça, also massenhaft, e aí então todo Israel será salvo. und dann wird ganz Israel errettet werden. Mas aí vem uma outra pergunta. Aber dann gibt es eben eine andere Frage. Esses judeus em massa que no final dos tempos vão reconhecer Yeshua, Diese Juden in Massen, die Jeschua anerkennen werden, será que são 100% dos judeus? sind das denn 100% der Juden? Porque ele disse, todo Israel será Er salvo. sagt, ganz Israel würde gerettet werden. Ou seja, todo é 100% ou poderia ser 95%? Also die Frage ist, bedeutet dieses alles 100% oder könnte es auch 95% sein? E aí eu concordo com o comentário do David Stern, Und hier bin ich einverstanden mit dem Kommentar von David Stern, que a palavra hebraica kol, todo, dass das hebräische Wort kol, alles, não significa todos sem exceção. das heißt nicht alle ohne Ausnahmen. Kol, todo pode significar um número muito expressivo. Kol, alles, kann einfach heißen eine sehr, sehr große Anzahl. Ou seja, todo Israel será salvo, Das heißt, ganz Israel wird gerettet werden. é que um número muito grande de judeus reconhecerão Yeshua. Das heißt, eine sehr, sehr, sehr große Anzahl wird Jeschua annehmen. Mas não necessariamente 100%, Aber nicht unbedingt 100%. mas realmente será um número expressivo. Aber es wird eine ausdrückliche, eine große, wirklich bedeutende, Talvez 95%. vielleicht 95%. Mas tem que ser um número expressivo. Aber es muss eine bedeutende Zahl sein. Não faria sentido todo Israel será salvo com Es 30%. würde keinen Sinn machen, ganz Israel wird gerettet, wenn es am Schluss nur 30% sind. Então Israel de forma maciça reconhecerá Yeshua e será salvo. Das heißt, Israel wird massenhaft Jeschua annehmen und gerettet werden. E o que acontecerá com as nações Was wird also mit den Nationen geschehen, quando o Mashiach vier? wenn der Messias zurückkommt? Alguns rabinos Einige Rabbiner, que infelizmente têm uma visão muito hostil aos gentios, die unglücklicherweise eine sehr feindselige Einstellung gegen die Heiden haben, eles usam textos das escrituras contra os gentios sie nehmen Texte aus der Schrift gegen die Heiden, para trazer conceitos negativos em relação aos gentios. Konzepte eben aufzustellen, die negativ sind gegen die Heiden. Mas eles esquecem da verdade. Aber sie vergessen die Wahrheit. Há textos das escrituras atacando os gentios, Es gibt Texte in den Schriften, die die Heiden angreifen, mas há textos das escrituras elogiando os gentios. aber es gibt ebenfalls Texte in den Schriften, die die Heiden erheben, oder? Ou seja, os gentios perversos serão punidos, Das heißt eben, die gottlosen Heiden, sie werden bestraft werden. mas os gentios justos das nações serão salvos. Aber die gerechten Heiden, die aus den Nationen, die werden gerettet werden. Só para dar um exemplo, Nur um ein Beispiel zu geben. o ex-rabino-chefe sefaradita em Israel, Der Ex-Chefrabbiner in Israel, Ovadia Yosef, Ovadiah Yosef, uma vez ele escreveu isso, hat das einmal geschrieben, que na era messiânica, dass in der messianischen Ära todos os gentios seriam os escravos dos judeus, alle Heiden würden Sklaven der Juden sein, porque o Eterno criou os gentios com um único propósito, weil der Ewige hat die Heiden nur mit einem einzigen Zweck erfüllt, also erschaffen. serem escravos dos judeus na era messiânica. Sklaven der Juden zu sein in der messianischen Zeit. E ele usa até uma comparação terrível. Und er nimmt sogar einen schrecklichen Vergleich. Ele diz o seguinte: Er sagt das Folgende. por que Hashem criou um jumento? Warum hat Hashem den Esel geschaffen? Para nos servir. Uns zu dienen. E ele diz, da mesma forma o Eterno criou o gentio. Und er sagt, genau mit demselben Sinn und Zweck hat er den Heiden geschaffen, Hashem. Ou seja, ele comparou o gentio ao jumento. Also er vergleicht den Heiden mit dem Esel. Há textos das escrituras, de fato,
falando de um juízo contra as nações. Es gibt Texte aus den Schriften, die tatsächlich über Gericht über die Nationen sprechen. Por exemplo, Números 24:17 Zum Beispiel Numeri 24,17 diz que Hashem devastará todos os filhos de Shet. sagt, dass Hashem alle Söhne von Seth zerstören wird. E os rabinos interpretam que são as nações gentias. Und die Rabbiner interpretieren das, dass das alle die heidnischen Nationen sind. Deuteronômio 32:43 Deuteronomium 43 afirma que o Eterno vai promover uma vingança contra os seus inimigos. sagt, dass der Ewige eben eine Rache gegen seine Feinde bringen wird. E o entendimento rabínico que os inimigos são as nações gentias. Und das rabbinische Verständnis ist eben, dass das die heidnischen Nationen wären. Maimônides Maimonides diz que o Mashiach vem para conquistar todas as nações. sagt, dass Hashem kommt, alle Nationen zu erobern. De fato, existem profecias de ira do Eterno contra os gentios. Es gibt tatsächlich Texte in den Schriften des Zorns gegen die Heiden. Porém, há profecias favoráveis aos gentios. Aber es gibt Prophezeiungen, die Heiden begünstigen. Por exemplo, Isaías 2:2 Zum Beispiel Jesaja 2,2 fala que nos últimos dias spricht, dass in den Endzeiten, also in den letzten Tagen, haverá um monte na casa de Adonai wird es einen Berg im Haus Adonais geben e os gentios correrão para este monte. und die Heiden werden zu diesem Berg rennen. Isso é uma alusão à conversão dos gentios ao Eterno. Das ist eine Allusion, eine Andeutung auf die Bekehrung der Heiden zum Herrn. Sofonias 3:9, Zephania 3,9 o Eterno fala: sagt der Ewige, darei lábios puros aos povos, ich werde reine Lippen geben den Heiden, den Nationen, para que todos invoquem o nome de Adonai. damit sie alle den Namen Adonais anrufen. Ou seja, isso é o cumprimento da promessa de restauração dos gentios. Also das ist die Erfüllung der Prophezeiung oder des Versprechens der Wiederherstellung der Heiden. Aquela promessa que o Eterno fez a Abraão, Diese Versprechung, die der Herr Abraham gemacht hat, que por meio de Abraão dass durch Abraham seriam benditas todas as famílias da terra. alle Familien der Erde gesegnet werden würden. Ou seja, na era messiânica, as nações perversas encontrarão o juízo do Eterno. Das heißt, in der messianischen Zeit werden die gottlosen Nationen das Gericht des Ewigen erfahren. Que será a grande maioria da humanidade, Das wird der große Teil der Menschheit sein, porque a maioria é ímpia. weil die Mehrheit ist gottlos. Mas haverá um grupo muito grande de gentios que servem ao Eterno, Aber es gibt eine sehr große Gruppe, die eben dem Ewigen dienen. e eles serão restaurados. Und sie werden wiederhergestellt. E a Brit Hadashah fala sobre esta restauração completa, Und die Brit Hadashah redet eben über diese komplette Wiederherstellung, tanto de Israel quanto das nações. sowohl von Israel wie von den Nationen. Em Atos 1:6, In Apostelgeschichte 1,6 os discípulos perguntam a Yeshua depois da sua ressurreição: fragen die Jünger Jeschua nach seiner Auferstehung: será neste tempo que você restaurará o reino de Israel? Willst du in dieser Zeit das Reich Israels wiederherstellen? A esperança é que a era messiânica começasse o mais rápido possível. Die Hoffnung wäre, dass eben dieses messianische Zeitalter so schnell wie möglich anfangen wird. Eles queriam que a era messiânica acontecesse já naquele tempo. Sie wollten, dass diese messianische Zeit eben schon zu dieser Zeit anbreche. Tal como, se nós pudéssemos escolher hoje, a era messiânica poderia começar hoje mesmo. Genauso wie wir heute dasselbe wollen würden. Qualquer problema que você tivesse ia desaparecer. Jeder seiner Probleme würde sofort verschwinden. E nós lemos, por exemplo, em Apocalipse 19, verso 15, Und wir lesen zum Beispiel in Offenbarung 19:15, que quando Yeshua... 19:15, né? Sim. Que quando Yeshua voltar, dass wenn Jeschua zurückkommt, uma espada sairá da sua boca würde ein Schwert aus seinem Mund kommen, para matar as nações. die Nationen zu töten. Yeshua vem para destruir as nações ímpias. Jeschua kommt, die gottlosen Nationen zu töten.
Ao mesmo tempo, em Apocalipse 7, verso 9, Zur selben Zeit, gleich in Offenbarung 7,9, fala de pessoas de todas as tribos, línguas e nações spricht die Bibel von Nationen, von allen Stämmen, Völkern, diante do trono e diante do Cordeiro. die vor dem Thron, vor dem Lamm stehen. Em Apocalipse 15, 4, In Offenbarung 15,4 fala que todos os povos virão e adorarão diante de ti, sagen, dass alle Völker kommen werden und vor dir anbeten werden. porque tu, Adonai, és perfeito. Weil du, Adonai, perfekt bist, vollkommen bist. Então, qual é o panorama geral do fim dos tempos? Was ist also der generelle Überblick der Endzeit? Ao longo de toda a história, Während der ganzen Geschichte houve uma apostasia em Israel, gab es einen Abfall in Israel. mas o Eterno sempre preservou um remanescente fiel. Aber der Ewige hat immer einen Überrest übrig gelassen. Esse remanescente fiel existiu desde a época dos profetas, Dieser treue Überrest gab es seit der Zeit der Propheten. e quando Yeshua veio, Und als Jeschua kam, esse remanescente fiel foram os discípulos de Yeshua, war ein Teil dieses Überrestes Jünger von Jeschua. que eram judeus. Die waren Juden. E a cegueira permaneceu no povo de Israel, Und diese Blindheit ist im Volk Israel geblieben. mas esse remanescente fiel dos judeus, Aber dieser treue Überrest der Juden, discípulos de Yeshua, Jünger von Jeschua, eles levaram a mensagem de Yeshua às nações, sie brachten diese Nachricht, diese Botschaft von Jeschua an die Nation, para que toda a humanidade fosse resgatada damit die ganze Welt gerettet würde, dos quatro cantos da an terra. den vier Enden der Erde. Em Romanos 11, Im Römer 11, na verdade 9, 10 e 11, né? in Wahrheit eigentlich 19 und 11, Shaul fala que isso é um mistério. sagt Shaul, dass das ein Geheimnis ist. A cegueira de Israel Die Blindheit Israels proporcionou a salvação de todas as nações. hat die Errettung für alle Nationen gebracht. E no final dos tempos, Und am Ende der Zeiten haverá uma conversão maciça de Israel, wird es eine massenhafte Bekehrung Israels geben, para que todo Israel seja salvo. damit ganz Israel gerettet werde. Não necessariamente 100%, Vielleicht nicht 100%, mas um grande número reconhecerá aber Yeshua. eine sehr große Anzahl wird Jeschua annehmen. E aí haverá também o remanescente das nações, Und dann wird es auch einen Überrest der Nationen geben, pessoas de todos os povos, tribos, línguas e nações, Leute von allen Sprachen, Völkern und Stämmen, que estarão juntas na era messiânica, die in der messianischen Zeit zusammen sein werden, com israelitas e gentios juntos, mit Israeliten und Heiden zusammen, gemeinsam, na era im messiânica, messianischen Zeitalter, junto com o rei Yeshua. zusammen mit dem König Jeschua. E nós vamos agora fazer uma conclusão desse estudo, Und wir werden jetzt eine kleine Zusammenfassung dieser Präsentation machen, mas já adiantando o tema da próxima palestra, aber wir bereiten jetzt schon das Thema für die nächste Präsentation vor. é como será a era messiânica. Es ist genau wie das messianische Zeitalter sein wird. Mas vamos fazer essa conclusão. Also, wir machen jetzt eine kurze Zusammenfassung. Nesse estudo, nós verificamos o plano redentor de Adonai. In dieser Präsentation, in diesem Studium, haben wir den Rettungsplan von Adonais angeschaut. Desde Abraão, Von Abraham Hashem ele criou um plano hat Hashem einen Plan geschaffen, para resolver o problema da rebelião do homem contra o seu Criador, das Problem der Rebellion des Menschen gegen seinen Schöpfer zu lösen. criando um povo que adorasse Hashem. Ein Volk erschaffen, das Hashem anbetet. E esse povo é o povo de Israel. Und dieses Volk ist das Volk Israel. Mas Israel tropeçou e caiu. Aber Israel hat übertreten und ist gefallen. Foi levado ao exílio, Es wurde ins Exil gebracht, recebeu a exortação dos profetas durante séculos, hat die Ermahnung der Propheten während Jahrhunderten bekommen. sofreu o juízo do Eterno, Sie haben das Gericht des Ewigen erhalten. mas Hashem não esqueceu o seu povo. Aber Hashem hat sein Volk nicht vergessen. Então veio Yeshua. Dann kam Jeschua. Ele não veio para abolir as alianças antigas, Kam nicht, die vergangenen Bündnisse zu annullieren, mas ele veio para cumpri-las. aber kam, sie zu erfüllen. E em Yeshua se convergem todas as alianças. Und in Jeschua fallen all diese Bündnisse zusammen. A aliança com Abraão, a aliança com Davi, Das Bündnis mit Abraham, das Bündnis mit David,
mas acima de tudo a Brit Hadashah. aber vor allem die Brit Hadashah. Com Yeshua, Mit Yeshua o Eterno promoverá wird der Ewige a escrita da Torá die Schrift der Torah não em tábuas de pedra, nicht auf steinerne Tafeln schreiben, mas no coração do homem. aber ins Herzen des Menschen. E Yeshua, ele fez isso, Yeshua hat das getan. primeiro em sua própria vida, Zuerst in seinem eigenen Leben, mas também ele envia Ruach HaKodesh ao coração de todo aquele que nele crê. aber sendet auch den Heiligen Geist ins Herzen jedes, der an ihn glaubt. E com Yeshua, Und mit Yeshua as nações começam a servir ao Elohim de Abraham, de Isaac e Jacob, mit Yeshua fangen die Nationen den Gott von Abraham, Isaac und Jakob anzubeten. e a mensagem do reino, ela alcança os confins da terra. Und die Nachricht oder die Botschaft des Reiches erreicht die Enden der Erde. Cada gentio que se converte ao Eterno Jeder Heide, der sich zum Ewigen bekehrt, é passo em direção à plenitude das nações. ist ein Schritt in die Richtung der Vollkommenheit der Nationen. E Shaul falou em Romanos Und Shaul sagt im Römer, que é preciso que haja plenitude das nações, dass es nötig ist, dass die Vollkommenheit der Heiden eingehe. ou seja, uma conversão em massa das nações, Das heißt, eine massenhafte Bekehrung der Nationen, para que depois haja a restauração completa de Israel. damit es dann eine vollkommene Wiederherstellung von Israel gebe. Todo Israel será salvo, Ganz Israel wird gerettet werden. mas isso não será como um ato de magia, Aber das wird nicht wie Magie passieren. mas isso é um ato de amor de Hashem que não desistiu do seu povo. Aber das ist ein Akt der Liebe von Hashem, der sein Volk noch nicht verlassen hat. Hashem, ele vai chamar cada filho e filha de Israel. Hashem wird jeden Sohn und jede Tochter Israels rufen. E naquele dia vai se cumprir o que lemos em Jeremias 31, Und an jenem Tag wird sich erfüllen, was wir in Jeremia 31 lesen, que não haverá judeu que não conheça Hashem. dass es keinen Juden geben wird, der nicht Hashem kennen wird. Todos o conhecerão. Alle werden ihn kennen. E o Mashiach irá revelar Und der Messias wird offenbaren o seu rosto a cada israelita. sein Angesicht jedem Israeliten. E qual é o destino das nações? Und welches ist das Schicksal der Nation? As que se rebelaram serão julgadas, Diejenigen, die sich gegen Hashem aufgelehnt haben, werden gerichtet werden. mas o remanescente de todos os povos, tribos, línguas e nações Aber der Überrest von allen Völkern, Stämmen und Sprachen vão dobrar os seus joelhos werden ihre Knie beugen e adorar o Rei dos Reis. und den König der Könige anbeten. E aí nós teremos judeus e gentios, Und dann werden wir Juden und Heiden haben, uma humanidade redimida, eine gerettete und wiederhergestellte Menschheit. único povo, único rei. Ein einziges Volk und ein einziger König. E hoje, irmãos, Und heute, Geschwister, nós não somos espectadores desse plano, sind wir keine Betrachter dieses Planes. nós somos Wir participantes. sind Teilnehmer dieses Planes. Como discípulos de Yeshua, Als Jünger von Yeshua nós fomos chamados neste momento wurden wir gerufen, in diesem Moment, para ser uma ponte entre Israel e as nações. eine Brücke zu sein zwischen Israel und den Nationen. Cada de vocês Jeder einzelne von euch é sinal vivo ist ein lebendes Zeichen, de que a Brit Hadashah já está produzindo os seus dass efeitos, die Brit Hadashah bereits dabei ist, ihre Effekte und Zwecke zu erfüllen. que a vida de cada de vocês Möge das Leben von jedem von euch seja testemunho do plano de Hashem, ein Zeugnis des Planes von Hashem sein. que o nosso coração clame em oração Möge unser Herz in Gebet rufen pela salvação de judeus e für die gentios, Rettung von Israel und den Heiden. e que quando Yeshua retornar, Und dass, wenn Yeshua zurückkommt, ele nos encontre fiéis, dass uns treu vorfindet. anunciando, vivendo e amando Verkündend, lebend und liebend. aquilo que Hashem prometeu séculos e séculos atrás. Das, was Hashem vor Hunderten von Jahren schon versprochen hatte. E tudo isso vai se cumprir. Und all das wird sich erfüllen. Mas o Eterno precisa de cada de nós. Aber der Ewige braucht jeden Einzelnen von uns. Porque quando o Eterno cumpre os seus planos, Denn wenn der Ewige seine Pläne erfüllt, ele usa o homem. benutzt er den Menschen. Hashem não pode mais usar hoje Eliarro, Elias,
Hashem kann heute Elias nicht mehr gebrauchen. Ele não pode mais usar hoje Yeshayahu, Isaías. Kann Jesaja nicht mehr gebrauchen. Eu fico lendo a vida de Shaul, de Paulo, mas ele não pode mais usar Shaul, Paulo. Aber ich lese über das Leben von Shaul, also Paulus, aber kann ihn nicht mehr gebrauchen heute. Eu fico lendo sobre a vida de Yohanan. Hashem não pode mais usar Yohanan, João. Ich lese über das Leben von Johanan, aber Hashem kann Johanan heute nicht mehr gebrauchen. Eu me sinto tão pequenino diante desses homens, desses profetas. Ich fühle mich so klein vor diesen Propheten, diesen Männern. E uma vez eu falei com Hashem, como que nós vamos agir no fim dos tempos Und ich fragte einmal Hashem, wie sollen wir uns verhalten am Ende der Zeiten? se esses homens extraordinários já foram? Wenn diese außergewöhnlichen Menschen schon vergangen sind. Eles não existem mais. Die existieren nicht mehr. Eu queria que os profetas retornassem. Ich wollte, dass diese Propheten zurückkämen. E Hashem me ensinou uma lição que eu nunca mais me esqueci. Und Hashem hat mich eine Lektion gelehrt, die ich nie wieder vergessen habe. Ele quer usar cada de nós. Will jeden einzelnen von uns gebrauchen. Ele não pode usar aqueles que já foram. Kann nicht mehr diejenigen gebrauchen, die schon vergangen sind. Mas ele pode usar cada homem e cada mulher deste lugar. Aber kann jeden Mann und jede Frau dieses Ortes gebrauchen. Como os profetas Genauso wie die Propheten, antigos. Die vergangen sind. Na antiguidade houve homens e mulheres que profetizaram. In der Vergangenheit gab es Männer und Frauen, die prophezeit haben. E como Hashem vai nos usar Und wie wird Hashem uns gebrauchen, se não nos colocarmos à disposição? wenn wir uns ihm nicht zur Verfügung stellen? Que cada possa falar nesta manhã. Möge jeder einzelne von uns sagen können diesen Morgen, Hinene, eis-me aqui. Hineni, hier bin ich. Hashem vai nos usar Hashem wird uns gebrauchen. não por aquilo que nós somos, Nicht weswegen wir sind, porque nós não somos nada, weil wir sind nichts. mas Ele usa o homem para a honra e glória do seu nome. Aber benutzt den Menschen zur Ehre und zur Herrlichkeit seines Namens. Que nós possamos ter a consciência Mögen wir das Bewusstsein haben, que nós somos pequeninos, dass wir klein sind. mas assim também eram os profetas. Aber so waren die Propheten. Moshe falou que tinha uma língua pesada. Moshe sagte, hätte eine schwere Zunge. Jonas quis fugir da sua missão. Jona wollte von seiner Mission entkommen. E Meiarro, Jeremias, ele não queria ser profeta porque ele disse que era como uma criança. Jeremia wollte nicht Prophet sein, weil dachte, sei noch ein kleines Kind. E Yeshayahu, Isaías, Jesaja, ele disse que era um homem de lábios impuros no meio de povo de lábios impuros. sagt sei ein Mann mit einer unreinen Zunge im Volk oder inmitten eines Volkes mit unreinen Lippen. Ou seja, os antigos profetas, eles reconheceram que eles eram pequeninos, Also die antiken Propheten haben auch erkannt, dass sie klein waren, que eles tinham defeitos, dass sie Fehler hatten. tal como nós temos defeitos. Genauso wie wir auch Fehler haben. Mas isso não impediu Hashem de usá-los. Aber das hat Hashem nicht davon abgehalten, sie zu gebrauchen. E que Hashem possa usar cada de nós. Und möge Hashem jeden einzelnen von uns gebrauchen. E eu creio que a Beit Moriá Und ich glaube, dass Beit Moriah e outras congregações messiânicas na Europa e no mundo und andere messianische Gemeinden in Europa und der Welt têm exercido papel profético no fim dos tempos. haben eine prophetische Rolle ausgeführt im Ende der Zeiten. E que nós possamos encerrar ao fim dessa conferência Und mögen wir damit schließen am Ende dieser Konferenz com pensamento, mit dem Gedanken, com coração. mit einem Herzen. Nós temos que assumir o papel profético neste tempo. Wir müssen die Rolle erfüllen, diese prophetische Rolle am Ende der Zeiten. Como lemos nas Escrituras, So wie wir in den Schriften lesen, Hashem não faz nada Hashem macht gar nichts, sem antes revelar aos seus profetas. ohne es zuvor seinen Propheten zu offenbaren. O judaísmo ortodoxo Das orthodoxe Judentum fala que Ruach HaKodesh se apartou de Israel. sagt, dass die Ruach HaKodesh von Israel weggegangen ist. Crê que Ruach HaKodesh foi embora. Sie glauben, dass sie weggegangen ist. E eles estão esperando até Ruach HaKodesh voltar. Und sie warten immer noch darauf, dass sie zurückkommt. Mas nós estamos nos aproximando de Shavuot, Aber wir kommen jetzt Shavuot näher, em que nós nos lembramos de Atos 2. wo wir uns an Apostelgeschichte 2 erinnern. E o meu desejo, Und mein Wunsch, e eu creio que é o desejo de todos nós, und ich denke, das ist der Wunsch von é jedem que Einzelnen nós von uns, nem esperemos Shavuot chegar. dass wir nicht mal auf Shavuot warten